Belok kanan! Jalan! Bu Tuti. Hei, lagi Nisa. Tidak ada anu, tidak ada apa-apa belok kanan. Nyampai itu nak cerek iki. Bu Yuli. Wah, iya rapi. Jalan cepat. Bapak Haji Kamarudin, S.Pd. Lucu, lucu deh, lucu ya. Lucu ya. Manoleh kiri kanan, guys. Tau. Metta napa lettui. Tassijaka balangkana, guys. Nakamet. Haluan kanan. Jalan.